Keuntungan jika Rhoma Irama jadi presiden 1. Lembur akan dihapus karena begadang tiada artinya. 2. Negara akan aman karena sudah tidak ada adu domba. 3. Penduduk Indonesia akan sehat karena diwajibkan lari pagi. 4. Negeri ini bebas dari jomblo karena hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. 5. Indonesia akan terbebas dari mirasantika dan judi. 6. PMI tidak akan kekurangan darah, sebab semua golongan darah bisa disuplai oleh darah muda.